un pegwn i'r llall yn gyfan gwbl dydan o'r dolyg o fita bob dim i fod eitha llwm. Ni'n mynd i fod yn positif heddi. Camau bach adeiladol, cam wrth gam, uchelgais, ond sydd ddim yn uchelgeisiol. Nawr, ai beth i ni, wythnos gynta, mae'n mis Ionawr, felly byddwch yn dda eich hunan, pidwch yn mynd ati full pelt. Felly, ni'n mynd ddechrau gyda'r byrbrydau. Nawr, os ydych chi'n debyg i fi, byddwch chi wedi mwynhau eich byrbrydau dros yr wythnos o diwetha, mince pie gyda glasod o sherry, a chi ddau fyrbryd fyna, mae diodydd yn cyfri, cael darn o gacen gyda glasod fach o win neu creisio, mae'r hyn gyd yn cyfri. Felly, pidwch a torri nhw mas yn llwyr, ond hydrach torch nôl. Felly, hydrach yn cael 5 neu 6 o fyrbrydau, ewch am 2 fyrbryd. A gwnewch un o'r rheini yn fyrbryd sydd falle yn iachach, yn cynnwys ffeibr neu'n ffrwyth. Y llall, gall fod yn rhywbeth siocled, neu beth sydd dechrau ar ôl yn y cwpwr chi'n mwynhau, darn o gacen yn dolyg falle. Achos dwi'n teimlo hynny, achos mae lot o bobl dros 40 flwyddyn, dillun neu be bynnag yn dechrau diet, ond oherwydd bod nhw'n mynd rhy strict, rhy gyflym, mae'n anodd yn feddyliol i... Ond mae llon gwbwrdd dy fi o hyd o bethau sydd eisiau i bita, pethau neis, darn o gaws falle sydd dros ben. Felly, pidwch â cael gwared nhw trafnw'r bin. Ar y bach fe gael i. Ar y bach. A wedyn, yn ystod yr wythnosau wedyn, falle bod y byrbryd falle sy'n cynnwys y siwgr a'r braster, gallwch chi gael gwared o hwnna a wedyn canolbwyntio ar pethau iachach. Fel sydd â fi fan hyn, pethau fel y cacenau neu'r bisgedi bach ceirch yma, gyda bach o hummus. Bol o bach o gawl, os ydych chi'n gwneud y sosban fôl o gawl, chi'n ffansio byrbryd, os gewch chi gwpaned o gawl, mae hynny'n llenwi ac yn flasus ac yn cynhesu. Chi moyn rhywbeth pethau cysurus yr adeg mae'r flwyddyn. Mae rhy llwm a hir i fod yna tywyll yn barod. Cnepyn bach o siocled tywyll o hyd yn codi calon. Felly, math nyr fyrbrydau sydd eisiau chi fynd amdanyn nhw. Reit, oce. Prif gyrsiau wedyn. Nawr, unwaith eto, mae cynllunio yn hanfodol. Pan ych chi ddim yn cynllunio y prif gwrs, wedyn dwi ddim yn mynd i fod mor iach ac os ych chi'n cynllunio. Ac unwaith eto, dywyswch beth ych chi'n lico. Sy'n pwynt mynd, edrych trwy cylchgronau, gweld mae hwnna'n iach, mae hwnna'n cymwys hyn a hwnna'n galeriau. Os ych chi'n lico i fita fe. Felly, meddylwch am y math o bethau chi'n licio, pan chi'n mynd i siopa, wedyn cynlluniwch y prydiau o gwmpas y pethau iach yna. Os chi'n licio un cabbage, enghraifft, yna edrychwch am reseitiau, lle chi'n defnyddio hwnna mewn amryw o ffyrdd. Reit. Un peth sydd â fi fan hyn, sawl syniad sydd â fi fan hyn, stir fries o hyd yn bethau i gynnwys y pethau chi'n lico. Noodles, bob amser yn plesio, pethau fel eich hoff gig, allwch chi roi bach o prawns ynddo fe, a wedyn, mae hwn yn ffordd hefyd o gynnwys y cnau sydd dros ben. Os ydych chi peanuts ar ôl yn cwbwrdd, rhowch ddyrned o'r rheini mewn yn y stir fry fyd. Rhywbeth arall gallwch chi wneud yw ffa sy'n cynhesu. Tins o ffa sy'ch ydych chi yn y cwbwr stor wedi ychwanegu chydig o tomatos at hwnna, bach o chorizo, bach o facwn os ydych chi dros ben, a wedyn wedi cymysgu cabbage mewn o'n hwnna fyd, cafalo nero, sef yn hoff ffresau chi, yr un tywyll yna. A mae hwnna yn un da byd sy'n... Mae hwnna hefyd yn gallu mynd yn ginio, yn eich bocs cinio hefyd, a hefyd gallwch chi fynd gyda reis yn ystod nos. Wedyn salads hefyd, salads sy'n gysurus a cynhesu, a wedi defnyddio grawn fel y sylfaen fan hyn, reis, cwsgws, beth bynnag sydd â chi, a wedyn ychwanegu bach o gigeidon at hwnna, os ydych chi dwrci falle yn y freezer dros ben, a wedyn pethau tymhorol fel oren, neu satsumas, a wedyn ei dressing yn defnyddio y sydd yr oren gyda bach o olew elewydd, a wedyn dail gwyrdd, beth yna sydd â chi, sbigoglis neu bach o brocoli, pethau fel yna. Felly, beth bynnag eich hoff lysen chi, newch y mwy ohono fe. So ti'n gallu rhoi pysgod gyda hwnna hefyd, achos ni wedi bita lot o gig, lot o hwnna ni dros Nadolig yn denu, felly ti'n mae pysgod yn sgafnach. Salmon, salmon tin, sardines mewn tin, felly sy'n rhaid fod yn rhywbeth ffres. Ond mae pethau fel yna yn ddefnyddio fyd, ac wrth gwrs yn llon vitaminau omega-3 a pethau yna, lewe da. Felly meddyliwch am bethau chi'n lico, ond sy'n lliwgar. Ni mae'n cael liw yr adeg mae'r flwyddyn yn aml iawn. Gwmos beth oedd Kevin yn gweud gyda fach yr blodyn. Bach o ffres ni, yn dydi? Nawr, ni'n sôn yn aml iawn am bita brecwas, a mae yn bwysig bod chi yn dechrau'r dydd gyda'r rhywbeth iach sy'n llond protein a ffeibr. Nawr, dros y cyfnod felly'r 2 wythnos diwetha, felly bod chi ddim wedi bod yn bita brecwas, bod chi wedi syrthio arferion drwg, felly nawr adeg i ail osod yr arferion da. Sy'n os chi'n bita brecwas am wech, neu ddeirwch o bore, ond bod e'n cynnwys pethau meithlon fel ceirch,
a protein fel wyau. Maen nhw'n bethau mor rhwydd ac unwaith eto yn rhesymol. Wyau'r dos dwi'n gael rhan amlach. A mae'n hawdd hefyd, mae rhywun yn meddwl, mae'n gorau cael sosban allan a hyn a llall. Mae e mor rhwydd. A sy'n mynd chi ddefnyddio lot, os ydych chi ffrimpa non-stick, sy'n eisiau lot o olew yn dy chwaith, a bod chi'n gosod hwnna ar ddarn o fara sy'n llawn grawn, hwnna'n gret ffordd o gychwyn y dydd, neu wedi berwi. Mae'r ceirch dros nos yn gret os chi'n un sydd ddim ag amser yn y bore. Chi'n gosod y ceirch, mae'n bach o lath, mae'n bach o lath almon, cnau yn dy fe, ac unwaith eto, ffrwythau sy'n un yn ychwanegu fitaminau sy'n mor bwysig yr adeg mae'r flwyddyn, ond hefyd lliw. Ond ffrwythau'r freezer wneud y tro yn iawn. Reit, a mae ti ddiodydd hefyd? Mae diodydd yn bethau sydd yn cynnwys lot o galorïau yn aml iawn, eich lattes, eich smoothies, chi alcohol yn anffodus. Nawr, os chi wedi dechrau Ionawr sych, gret. Os na, ewch am Ionawr damp. Hynny yw bod chi'n cael 5 noson heb alcohol a 2 noson gyda alcohol. A wedyn chi gynnal trwy'r flwyddyn. Yn ydych yn cael un mis heb. So y bwyd yma, llon drol o win yn tu ni. Mae'n cymryd lle. O, mae eisiau fi ar y. A beth ti wedi gwneud gyda hwn i gloi? Wedi gwneud fel smoothie bach, fel cordial bach yn hunan fyna, gyda lemon, sinsir, bach o fel, a wedyn gewch hwnna gyda dŵr twym, a mae hwnna'n beth da i gael yn edrych pan mae pobl o anwyd e. Felly, cynllunio na dyde, dwi'n sydd o. Ista lawr papur y pensal, jyst cael rhyw braslun y syniad. Cilch gronau gyda'r reseitiau newydd falle. A pidwch wneud gormod. O, nollol. Neu, fel wedyn ni reit ar y dechrau, fyddwch chi wedi torri'r arnedd. Ie, fyddwch chi. Mae bach. Diolch ti, Alison. A blwyddyn newydd ddau ti. Diolch ti.